Nyagɔa. Duɔr ka kuän ŋot kan tuak. Duɔr ka bä mɛn nɛy ri ka ŋot ka tuak mi kɛ kɛ bä nɔmi. Ka duɔr pɛn thal gɔɔ ka. Nyagɔa. Kuän wi̱c ŋa döŋ. Wa. Wa. Ma bɛ ra lɛl yɛn ma. Ma duɔr ma ji̱ cieŋ tɔ ma ŋɔ ma. Wa. La na liep kɛ thaak mi di̱i̱t ma ŋɔ ma kɛn ma ŋɔ ma. Ma ci raan bi nyɔk la ma kä ma ŋɔ ma. Wi̱c thaak ni mɛ dan. Ma ca mi te rin mɔ. Wa. Ma jiɛk ma. Ma lɛl yɛn. Yɔl ŋak kɛ nyam. Däŋ ŋa ŋa li sɛt kɛ yɔt ŋa ka däŋ ŋa kɔ kɛ. A mal a gurɛ tëëdɛ. A kuɛn ŋu thal yɛn ɔ. Ɛ köp. A mɛn ɛ gurɛ ɛ köp gurɛ. Ɛr gɔaa. Ma ŋu kɔn kɔn ma däŋ. Ma yal ma gulɛ ma wa. Nyal ka gulɛ nhɔk ka. Ka ni dɔŋ ni wɛn wɛn ka. Ka wi̱i̱ lɔ tɛth lɔ ka. Ay, ay, ay. Ka ni tun mun pɛlɛ ma dolar ka. Ba lap jɔr, ba lap jɔr. Ba lap jɔr, ba lap jɔr. Ni kuan thal kɔ ma cɛn bi lɛ mi̱th in ma. Ay. Tɛ din ma ka dar biɛ tɛ din ma ka ba na fɛl ka ba ŋa wuna an nyan a diok ka i thal ka na kup ka wara ka. Ni dämaar ma cɛ nɛy pal tɛ ka wut ni dämaar nɛy pal jɛn ka ni nyam ka kan ŋa̱c bi nɛy nyɔk kut a kel ka ka. Can nyɔk mi̱th in bi dɔn wi̱i̱ a tɔ̱ dar dɔn nɛy pal jɛn ka.